Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer masha grandi pa nos ta ei huntu ku bosnan i inisiá un jornada mas di informashon, di kombersashon i mi ta sigur ku di un entrevista awe sumamente interesante. Resientemente nos tur a konosé e, e situashon, si nos por yama, konflikto òf e desaroyonan ku a surgi den seno di gobernashon, kaminda eh, manera nos sa bisa den bon papiamentu, gobièrnu a kai. I awor ku e awanan a baha un tiki, nos ke kombersá i i i duna kontenido na algun di e afspraknan ku nos a traha. I e nos invitado djawe ta un di e personanan ku tabata okupá un kartera importante den e gabinete Pisas dos. Ta trata di señor Ruisandro Cijntje, kende tabata minister di Asuntonan Ekonómiko i Turismo. Señor Cijntje semper ta tin reseptividat pa nos invitashonnan pa e programa. E biaha aki no tabata otro i mi ke yama danki p'esei pa su tempu. Señor Cijntje, masha danki. Bon bini. Danki, bonochi televidentenan tambe. Nos ta ei, nos ta ei atrobe manera semper pa duna informashon i pa nos por hiba un kòmbersashon i sa lokual ku ta di interes general pa nos por interkambiá riba esaki. Ya. Kisas den e momentonan aki no ta no ta intenshon di bai riba nos a bisa na den boki pueblo bon bòshi pero laga nos papia un tiki te kaminda ku por señor Sánchez. Kiko a pasa? Bon, un bon pregunta. Tin bia bo tambe tin analisá eksaktamente kiko a pasa, pasobra bo nos, mi tambe a tende meskos ku tur otro hende e argumentunan ku a wòrdu duná dor di nos partner di koalishon ku ta MFK ku a bisa a base di e dos parlamentarionan ku ta Osepa ku Mercelina ku su nuebe parlamentarionan den parlamento a firma un karta bisa nan no tin konfiansa ku nan. Mi ta kòrda ora minister presidente a trese esei di Raad van Minister promé ku Raad a kuminsá anto mi mes a bis'é pero nan no mester di sosten dos parlamentario den nos sistema demokratiko nan no mester sosten di eseinan nan di awèl ora e gobièrnu a kai. Dus e pa esei pa mi tabata sufisiente pa mi komprondé ku Eigenlijk tin un kos ku no ta simpelmente pasobra un minister a bai anto hasi e pregunta skèrpi i preguntanan legítimo, pasobra si nos wak riba e preguntanan mes eseinan ta legítimo ku mester kontestá nan. Pero ora mi sigui skucha durante dia, awe mes durante dia, mi a tende kolega minister Cooper bisa òf èks kolega bisa ku a puntra E minister, dikon bo nomber ta parese den Panama Paper? Anto e tipiko esnan, si nos ta basha un gobierno bou pa e tipo di preguntanan, kosnan, mi a yega di haña preguntanan mucho mas pió, insinuashon ku mi ta inhumano, ku mi ta abusador, den henter e mudansa di marshe ku parlamentario Seferina mes a hasi den mi direkshon preguntanan i deklarashonnan ku el a hasi na radio. Dus, Ora mi tende esei e ta sinti mi manera epa tin kos ku no ta no ta ful ful un motibu. Dus en tur motibu ku bo ta bisa bo ta break un gobièrnu kaminda tin hopi trabounan ku ta wòrdu hasi kedando riba un base smal di sinku minister pa kasimente dos luna ku pasobra e otronan tin ku bai hasi screening ku kaminda tin hopi kompromiso den eksterior i manera bo a riki mes Pa urgensia mester a bai Washington, dos minister des bo pais ta sin gobernacion, pasobra ta tres minister so a sobra, bo tin seis minister MFK pa hopi aña, un aña y pico nan tin cinco minister so, anto awor bo ta kibra un gobierno, tres minister mas ta bai cas, anto bo ta riba un base di cinco, dus practicamente eigenlijk bo no por goberna mas si un minister ya ta afo, anto tin decisionnan pa tuma. Pues ora bo bai wak. Bo mester tin un motibu di un peso, di un bergadura pa bo skohe komo lider dje pais aki bisa bo sa mi ta bai tòg pa dos luna wardando e otronan ku tin ku pasa nan nan screening proseso mi ta preferá di hasi esei basta mi saka mi partner di koalishon shete luna promé ku elekshon mi sa ke fe gobièrnu. Dus mi ta kere pa e diskushon den parlamento ta sufisientemente di profundidat pa mi bisa mi ta kibra un gobièrnu. Dus ora ami hasi análisis di pa mi mes, mi no ta mir'e algu na un nivel nashonal pa bo kibra un gobièrnu p'esei. Tenzij ku tin otro kosnan ku no a bini riba ainda, no a sali na kla, anteori nos ta usa e momentu aki ku nos haña por ta nèt den rekta final pasobra tin otro kosnan ku tin ku sosodé ku por ta nashonal ta stroba, pasobra nashonal ta para pa transparensia, integridat i honestidat si. Anteori si tin ku pone nos un banda, mi ta kere mi yombo sali bisa, P'e motibu aki mi ta skohe pa pone un banda pa mi so goberná, anto no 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 bisa i no usa e argumentonan ei pasobra hopi hende no ta kere nan. Ya. Pero e e ekspreshon ahí, señor Senche, ta sona manera tin a lo menos un sospecho di ku tin algu ku ku òf òf algu ku señor Senche ta sa i ku no ke ku no por o no ke revelá. No, ami no tin sospecho, pero pa mi mes mi mi lógika, mi konosementu, mi ta kere di bo tambe, bo ta bisa pa e diskushon ei bo ta kibra un gobièrnu den faltando shete luna pa bai elekshon, bo sa ku bo ta keda ku un base di sinku minister so, bo sa ku manera un minister bai bo no ta den bo no ta den pa e dos lunanan aki bo no por goberná pasobra bo falta un minister, pasobra ya kaba bo ta sinku riba e base bo mas mal ku bo por tin. Dus e e e no tin lógika den dje. Bo sa ku ta tin diskushonnan kaminda mi mes a para hopi fuerte ku di 28 awor tin e asuntu ku Global mester yega na un prijs ku mi a bisa ku e kos ei no ta tragabel pa pueblo bai paga subida. Anto di parti di MFK señor Cooper mes a sali bisa no ku ta bon deal i RDK a bisa ku ta bon deal. Dus ku tur hende tabata haña ku e prijs tabata bon deal te despues ku Global manda un rekalkulashon kaminda e prijs a drop ku un par di sèn. Anto e ora ei e tabata bon deal di bèrdat. Dus ta tin esei, tin tin kosnan mas ku tin ku bini ku mi ta bisa ku ya kaba mi a pone ku si nos ta ban den direkshonnan aki e mester tin un transparensia kon nos ta ban hasié etcetera. Dus ami no sa ku di eseinan tambe por a hunga un ròl, pero nos no ta papia riba dje, nos ta buska esaki pa desviá p'esai. Dus mi no ke spekulá, mi no ke spekulá, pero mi ta bisa si pa ami, ora mi sinta wak den tur trankilidat i tur honestidat mi ta bisa no, bo bo no ta benta gobièrnu, bentamentu di un gobièrnu bou mester tin algu prinsipiel si, mester tin algu fundamental. Mester ora bo wak den balansa bisa kiko mi ta hinka mi komunidat den dje trabounan ku tin ku kaba, kosnan ku ta pasando, bo ta den un trein pa bo hasi mas pa bo pais mes, pa e pueblo su beurt ku nos a bisa huntu ku pueblo pa pueblo, ta pueblo su beurt, kurasonnan ta bati pa pueblo, bo ta frena tur kos djis pa mi a tende e palabra inkonfiabel a kai. Anto ku a un pregunta dikon bo nòmber ta den newspaper. Dus mi ta kere ku pa e dos kosnan den politika kaminda mi ke sa den parlamento tin kosnan muchu mas fuerte ku ta wòrdu bisa riba un ku otro ku ku bo ta tuma un gobièrnu p'esei. Pero ya, nan lo tin nan motibu, mi ta kere motibu real ta MFK lo tin ku kontest'é i si nan ta bisa t'esei ta e motibu real, Mi ta bisa, ok, den un futuro ri gobierno ta kai kualke kos si bo bisa un hende e bo nomber sali den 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 kualke revista of kualke kosnan straño of e por ta hasta fake news mes, pero ora bo ta basha gobierno abou anto segun mi si nos ta basha gobierno abou pa un kos asina e no ta e no ta bo sa e no ta konvensé ami anto en todo kaso ami e no ta konvensé. Ya. E diskrepansia kisá di e dos miembro di parlamento ku señor Sencho a menshoná, señor Osepa i señor Mercelina. Ya for di basta dia pasá ta tin ta tin algun rose, mi no sa, un ta tin un biahamentu, señora Corin Genaro tambe a a informá algun kos. Ke men ta asuntonan ku den seno di partido a ser kombersá, a ser deliberá, a purba di koregí un ke otro, si akaso ta tin algo pa koregí? Den ki sentido di? Den media m'a lesa ku ta tin algun reklamo di señora Corin Genaro pa e komportashon di algun di e parlamentarionan. I a surgi un ke otro polémika den pasado. Bon, e e parlamentarionan a bin ta hiba un un sistema den parlamento ku loke ta robes ta robes i si nan tin ku kuestioná esaki fuertemente nan ta nan ta vrou yustisi. Dus nan no ta mira ken ta pará nan dilanti pero nan ta kuestioná ku mesun fervor ku tur hende pasobra nan ta hasié den nòmber di pueblo di Kòrsou. Pues si ta minister di PNP, si ta colega parlamentario etc. Si e cos no ta bon, e cos no ta bon den nan bista y nan ta cuestiona esaki y mi ta kere si abo tin argumento dicon e ta bon, bo tin cu bin cu bo argumentonan. Dus si bo ta haci un cos bo un conviccion cu e ta bon, bo mester por defende bo punto dicon bo hacié y dicon bo ta haña e ta bon. Anto si bo ta bas'é a base di lei òf a base di un situashon òf un momenten etsetera, bo ta hasiel. Pasobra asta den lei mi por kibra un bentana di bo, pero e por ta vernil, mes un destrukshon. Pero si mi ta kibra e bentana pa mi salba un bida di un baby ku ta idenan ku ta den outo kasi pa stek, lei mes ta bisa mi, no, e ta na mi uitsluitingsgrond ku mi por hasi esaki. Dus pa bo por komprondé ku. ku bo por argumentá un handeling ku bo a hasi ku un hende ta bisa no pero bo a kibr'é bo a kibr'é si ta destrukshon pero e motibu ku mi a kibr'é ta mas grandi ku e e e bentana mes pa mi salba un bida por ta un hende a ser un yuchi kab'é yen bai el a keda den e solo dus si bo ta bai afó òf whatever si bo por argumentá ku peso anto hende por komprondé bo ta argumentá. Pero si nan ta mira ku esaki den nan bista ta robes, pasobra no por, nan ta splik'é. Anto asina ei e debatenan ta bai i esei a pasa ku mi tambe na vários okashon ku mi ta den parlamento ku mi haña preguntanan ku mi mes den kuminsamentu ta bisa pakiko ta manera mi tin mi tin partido pasobra ta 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 so ta so mi ta baña òf preguntanan hopi sterki ku a hasi mi e hende ku mi ta awe si. A hasi mi ku mi ta mihó prepará. A hasi mi ku mi ta mas skèrpi. A hasi mi tambe ku kada bes mi trabounan ta ekseler mas tantu pasobra mi no ke ta wòrdu kueshoná e ora mi ta sòru pa mi tuma tur medida ku mi tin ku tuma hasi el e mas mihó ku ta posibel anto mi por argumentá dikon mi a hasié asina anto ònderbou e. Anto esei esei mi a bin ta hasi anto ya. Tur hende ta mira e resultadonan, nos a papia di dje den varios bia den bo programa, anto esei ta na mi e trankilidat ku mi tin, pasobra na final di dia mi a sirbi mi pueblo ku tur loyalidat, mi ta mir'é tambe, mi ta sintié tambe, mi ta bai mi supermarket bai hala mi boodschap, mi ta bai laba mi auto, mi ta hasi mi kosnan ku mi tabata hasi normal den mi bida anterior kaba, dus no tin niun problema ku esei, pero awor aki hopi hende ta aserka mi bisa mi bon trabou, hopi bon basié, konta ku mi next time, anto esei ta na trankilidat pasobra e meta, e mensahe yega i nan mir'é, nan mir'é ku resultadonan konkreto, anto mi tin, mi tin, mi tin, mi ta na pas esei, mi tin basta, pero semper lo bo ta tin gana di kabi hasi e kosnan ku bo ta kere a kabi hasi manera rekonektá awa pa tur hende. Mas ku awor aki mi ta bini, señora ta yama mi bisa mi di e situashon di otro hendenan ku problema ku awa. Dus e e pan i ta den fòrnu pa sali, mi ta spera ku nan ta hasiel, por tanto e bisa den den dos lunanan ki ta nan hasi tur e trabou ku nos a bin ta hasi pa hasiel di un forma responsabel i no solamente konekt'é, Anto mañan ku Dios kende ta den problema. Pero den henter un un programa hunto ku SOAW pa asina e e hendenan no kai bek den e problema di awa òf koriente. Dus ta un di e proyektonan sosial tambe ku mi ta bisa ku ku mi tabata tin gana di kaba di finalisá esaki. I di otro manda tin hende den forma di ta bisa mi no wak solamente banda, wak tambe ku e. E speed ku bo ta bayendo, e kresementu ku bo ta bayendo aki, MFK lo por ta tin asta miedu di bo pasobra nan kuminsá mira ku bo ta un peliger den den urna por ta na binti 25 na mart. Esei a trese mi. Mi sa ku ta bèrdat. Esei esei bon nos nos a lo largo di tur e periodo aki for di momento ku e krisis a kuminsá. Ya, nos ta bai un kaminda kinan, nos ta bai sinta ya banda, nos ta bai supermarket, ta ke men bo ta topa hende. I i i ademas den rednan sosial bo ta kapta tur sorto di inkietud, tur sorto di opinion i nos tarea ta hustamente evaluá tur e sensashonnan ku tin eifonan a base di komentario, a base di. Nos sa ku tin algun di nan ku tin sierto intenshon òf enemistat paso ta kontrinkante, otro paso ta amigu, otro paso ta miembro di partido, pero na final bo ta sefta i bo ta saka algun algun opinion ku kisa por ta importante pa konfrontá esei. Señor Senche, m'a lesa ku por ehèmpel kisas e tabata un estrategia polítiko, nan ta bisa den polítika tur kos ta balido, laga mi hasi un paréntesis. Un ex politico a bisa sinta riba e mesun estudio ei algun tempo pasa ku politica ta shushi. Ke señor Sánchez su opinion ta riba esei? Un djis aki nos a continua ku e pregunta pero mi kier hasi e parentesis. Bo sa, mi ta kere politica, politica ta ta limpi. Hende a hasié pa pa mala fe, nan hasié shushi pa kumbiní nan pa otronan ku tin kapasidat no drenta den e área. Pasobra bo mester e ta take guts si pa bo drenta, pa bo lucha pa un komunidat, pa bo lucha pa un next generashon, pasobra bo ta bai wòrdu batí, ta pone pia pa bo, ta pone traba, ta hasi bo trabou difísil, bo no ta haña fondo. Awor aki fondonan nos a mira kuantu sèn ta sali pa bai tur kaminda. Ministerio di Ekonomia ta pidiendo sèn pa yuda pa limpia kaya etcetera. Un biaha nan duna despues nan bisa no ta pa bo awor mi mira sèn ta sali pa drecha misa sèn ta sali pa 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 bay duna sosial awor aki mi a tende hasta sinku miyon pa duna sosial pa parti pa hendenan di understand pero ta dor ku ekonomia bin ta krese nos por hasi muchu mas si nos haña fondo pa inverti dus kiko mi ke bisa esei no se yama shushi esei ta shushi esei ta mala fe nos ta tin mala fe pa pa wanta un otro trabou. Pa ami krese. Esei sta refiriendo na na e na e koalishon? Sí, tin bia den bo koalishon mes, no? Pasobra esei ta pone e ora ku abo ta keda bou pa ami krese. Pa awor, pa ami ta esun ku ta salba todo, pa ami ta esun ku ta haña e populismo. Populismo ta algu basta peligroso. Pasobra bo ke ta popular, bo ke hasiel positivo si e ta bon e ora ei, pero ora bo hasiel pa bo haña Tur elogio e ta bira algu peligroso, e ta bira algu maligno, e ta bira algu, bo sa ku bo ke, abo ke ta sentro di tur atenshon. Anto esei ta peligroso. Anto e ora nos ta bisa politica ta shushi, politica ta un kos noble. Mi a traha polis bintiseis aña, mi a sirbi, ora tur hende ta kore bai for e peliger, mi a kore drenta peliger pa mi salba hende, yuda hende, bai ku e ladron, bai ku e dropping di droga. Dus, ora tin arma i kandela ku tur hende ta kore bai, pasobra tur hende ta kore bai for di e sitio, abo ta kore bai den e peliger. Dus ta algu noble. Anto politica ta meskos. Si bo hasié ku e konvikshon pa sirbi, si bo hasié ku e konvikshon pa drecha kos, ta algu noble ta, e no ta algu shushi. Pero si bo ta hasié ku e konvikshon pa bo enrikesé bo mes, pa abo ta e sentro di atenshon, pa abo wòrdu alsá, e ora ei bo ta hasi tur kos ku nos yama shushi, anto e ora ei hende ta bisa, bo sa, nan keda leu for e politika, pasobra e ta shushi. Politika t'ei pa bo yuda un komunidat, pa bo reskatá kosnan ku ta malu, pa bo ku bo vishon, konvikshon ku bo ku a long term unda nos ta bai ku e nashon, unda nos ta kana kuné. Anto p'esei bo mester ta un lider, p'esei bo mester tin un vishon, p'esei bo mester sa unda bo ta bai di paden. E ku aki e no tin fe ora bo konsentrá riba bo mes pa default e ta bai robes. Anto ora bo ta hasi tur sorti maña ku nos yama shushi, anto nan ta bisa bo mira e politica ta shushi. Keda leu for djesei. Anto ora ken ta keda den? Esnan ku semper ta hasié tòg. Awor, laga nos bai bek na e pregunta, hustamente pasobra ami a di tantu aña ku mi tin kombersando ku diferente politiko, algun ku mas eksperiencia, ku mas trayektoria, tabata tempu ku nos ta sinta tende e trikinan ku tin pa mi yama nan di algun manera den parlamento òf den konseho insular di bai buska kòfi na e momento klave di bai lanta buska kòfi. Señor Sergio kier apunta algo? Esey, esey ta otro nivel. Esey ta strategia politico. Correcto, correcto. E ta un otro discusion for di locual cu nos ta mira cu malicia. Esakinan ta strategia politico pasobra bo ta den un wega cu ta pesey bo ta bay eleccion pa hende vota pa bo pero bo meta final ta pa mi sirbi un comunidad. Pero esey ta strategia. Correcto. Con nos usa strategia, strategia ta bon. Awo, esey mi ke puntra, Sí. no? Awo, den e, den cuadro di e un eleccion na caminda, ya, ami no ta cataloga ni un accion, pero den e wega politico tin biaha cada ken ta purba di saca bentaha. Meskos ku den deporte, meskos ku den dominó, meskos ku si, si mi por a wak e piedra ahí mi ta aprovecha di, pero e ta den un cuadro di, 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 di legalidad, den un cuadro awo den e tantísima informacion cu of opinion cu mi a haya di hende riba caya, nan ta bisa cu e tabata un estrategia politico justamente den cuadro di un eleccion na caminda. Ki señor Senchi ta pensa? Bon sa, ami ta wak un strategia, tur cos mester ta den balansa si. E strategia cu mi ta usa eigenlijk ta pa mi keda na mando of pa mi bira mas popular pa mi gana, toch? Ta gana mi ke gana. Mi ke gana pasobra nos tur ta den contienda, mi tambe ke bai mustra pueblo kico mi a haci, enton ta un strategia. Pero ora bo por competi riba otro front, pasobra mi ke mendi ta bisa nan asfalta tur caminda, nan a cobra tur belasting, nan a drecha enseñansa, nan baha criminalidad, whatever enia bo ta bo ta traha strategia riba esei. Ora bo traha strategia pa bo kibra un gobierno, bo ta para henter un proceso, bo ta manda hende cas, bo ta keda riba un base minimo di sinku, ta pa bo dempel e otro ministernan cu ta bin ta haciendo un bon trabou, dus esei ta bo miedo, dus e no ta algo segun mi saludabel. E no ta un un competencia, un strategia, laat mi pone di otro forma, honesto. Abo por ta bo tin strategia di mala fide di tur eseinan, anto e ora ei nos yega ke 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 ta ke ta bira shushi. Pasobra e ora ei mi interes personal ta bai riba interes general, pasobra mi interes ta pa mi bini bek. Si wak kiko tur ta sosode awor aki pasobra mi a lam gobernashon òf mi a pone kile kile riba lo mas mínimo pasobra awor aki si un minister bai afó no tin gobernashon kasi kualke kos ku sosodé bo ta den peliger grandi pasobra bo no por goberná. Dus mi mi ta bai usa e strategia ei pa mi por silensiá mi mi partner di koalishon, anto e ora bo ta bisa den strategia bo ta bisa no e ora nos ta pusa ku bosan ta inkonfiabel nos ta kibra relashon. Abo bo a bisa bo no ta traha ku par, bo no ta traha ku man, bo no ta traha ku PNP, pasobra awe minister Cooper a bisa si nan bai traha ku PNP nan ta pèrdè kredibilidat, dus e ora ta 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 keda pero mi a kustumá kaba si pasobra awor aki ta forma gobièrnu kusita ku ta e parista. Di mas parista, mas di di ku ta identifiká par den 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 tur kos. Dus mi a mira un lista di tur loke ku par a hasi malu último i ku señor Doran a skibi kuantu kos par a hasi malu. Dus kompará ku Javier ta un el a hasi malu pero par a traha. Pero ora mi wak e lista i 90% e minister tabata sita. Dus e ora mi ta bisa hende ta papia yen kos den polítika pero na final. Nan ta cumpli cu nan palabra. Anto esey ami tin problema cune. Esey Ami cu kisas ta palabra pone mi ta cu papia. esey kisas ta pone cu hende tin biaha un tiki ta ta haña desconfiansa den politica. Esey ta stroba cu hende ta bisa politica ta shushi, politiconan no tin palabra. Si tin un cos cu mi por ta orguyoso di dje ta cu mi palabra ta mi palabra. Ami a bin ta traha riba esey, mi a bin ta traha riba un un hende cu ora e bisa un cos ta esey e ta haci. Tur hende por conta cune pasobra. Si no, mi ta bisa bo, mi no ta hasié. Ya. Señor Senche, un di e kosnan ku mas tabata remarkabel den e último tempunan, ku den a la vista di pueblo, bosnan tabata un grupo masha uní. Inkluso no nesesariamente tabata e grupo di tal partido ku e grupo di tal partido, sino un grupo mixto. I e tabata un gobierno, kisas obviamente ora ku un partido tabata representá den un evento sosial, den un apertura, den un launching, e ta tin un representante di kada partido, paso esei tambe tin, no? Ami tambe tin ku tei. Pero aparte di esei, den momentonan sosial semper bosan tabata saka potret huntu, o si akaso tin algu manera loke señor Senchi a deskribí i ku e olfato ku señor Senchi tin di su formacion policial no ta algo cu bosnan por a premira si acaso ta tin algo robes ta tumando lugar? Bo sa, bo ta e ami, ora mi ta bon, mi ta bon cu hende, pasobra mi ta bon cune. Dus e e vibracion tabata dushi, bo ta tin un un un, wak, bo ta tin bo discusionnan, pasobra mi ta, mi por ta basta fel ora mi no ta eens cu algo, anto nos tin cu bin argumenta, anto Ok, si mi a comprende robes, ok, sorry, bon, nos ta sigui, pero mi por bisa si cu ta tin un relacion basta bon, aki aya ta tin e kesmentu cu hende ta haña cu mi ta move hopi den deporte, pero mi ta di naturalesa di deporte, por ta pa jalusi, otro ta bisa, no, e kier sa te ta minister di deporte, cosnan cu a yega bin delante, pero a papia riba nan a sigui, pero. Bo sa, bo ta mira sierto kosnan i bo ta mira sierto body languagenan, bo no sa ku ta ansha politiko, bo no sa ku ta ansha pa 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 keda den gobernashon whatever ke ta, pero ami ta mira asina aki, mi no por tuma un desishon pa strategia ke por ta kaminda e komunidat ta lei daronder. Dus esei pa mi e no ta bira mas un strategia. Mi pais no por sufri pa algo ku nos ta hasi pa ta den kompetensia ku otro. Nos por ta den kompetensia ku otro, e bene esun ku tin ku gana mester ta e komunidat ku mi ta sirbi. Si mi ta tuma kualke desishon ku e komunidat ta bai sufri, e ta un mal desishon. Anto pa un palabra no sa pèrdè òf bo san tin konfiabel. Of di kon bo nomber ta den newspaper na Panama o ta Panama newspaper mi sa Panama Papers. Panama Papers ta kon e kon no pa mi e no e no e no tin suficiente stansha pa mi tumba un gobierno ta mane e no tin no si no si ta e principio anto bo mester a tumbe masha dia pasobra ta hopi kos mas a pasa den discusion ei ku ta ten ei na wer anto mester a tumbe si ta riba e ego nos ta. Ta p'esei bo no ta konvensé ami ku ta esei ta e motibu real. Anto no ora nos tin wak ku inderdat nos ta bai mira den e dos lunanan aki ku ta MFK so ta goberná pasobra e dos tres ministernan no ta yega ainda dus den e dianan aki nan por tuma tur desishon pasobra nan tin tur portefeuille. Anto ora nos ta wak kiko realmente lo pasa òf kiko lo no pasa. Anto ora nos ta bisa, Nos lo sa e bèrdat. Òf nos lo no sa bèrdat. Pero aña riba un dia si lo bo sa e bèrdat, pasobra tin un huramentu entre shelu i tera, nada no ta keda skondí. Señor Sánchez, internamente den seno di partido, kon a afektá e partido salida di señora Corinne Jeon Genaro? Bo sa, mi no, mi no por bisa ke el a Of salida, osea, si, si ta un salida, mi, mi, paso. Bon, e paimentu ke asiento, si, si ta popular den bo boki pueblo. Si. Mi no sa ku e tabata ta un, ke el a afektá. Pasobra ami ta preferá úniko kos ke tabata ta ku mi a tende mi lider bisa ta ku bo mester bin dilanti anto bisa kon bo sa ashonan, mi a yega na e konklushon ku mi ta bai ke asiento. Punto. Period. Anto eseinan nos falta den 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 politica, nos falta karakter, nos falta bisa e kos manera e ta. Kla, yu hende yu hende ta choka bo, yu hende ta ranka bo, yu hende ta, pero no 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 yega merdia bisa no mi no a bai, e ta asta grabá mi bai un kaminda mi hasi nada pa un par ora despues bo bin bisa no bo ta bai ku bo asiento. Dus e no e. Pasobra bo no ta pensa ku ei den kuater ora. E publikashonnan ku a surgi ku e kombersashonnan tabata palabrá kaba. Sí, e kombersashonnan ta definitivamente palabrá kaba pasobra na momento ku nos a yega serka gobernador ya e karta tabata einanan kaba. Dus un ta e mente nan a bisa dos hende bini anto nan a traha un karta mand'é. Dus wak esei ta obvio ku ya kaba ta tin. Tur esakinan planifiká kaba. Dus Nan a planifiká nan kos, nan nan ta kere saka PNP afó, anto nan a usa un argumento di e diskushon den parlamento pa esaki. Pero bo bo tin ku lobby tòg, bo tin ku trese un un manera un zita ku haña hopi sla seka Cooper mes, seka MFK ku rampa, ku brug Juliana, ku bendementu UTS. Nos tur ta kòrda nos kabelnan pa bendementu di UTS awor aki tur a bai pa flow, cable wire, nos no tine ta mata kabes pa Agualectra bin ku Aguatel. Awor ki ta señor Zita mes ta bai tin e e e e e kartera di ekonomia ku ta Aguatel mes ta seka Agualectra. Ban wak ki ta bai pasa. Dus ta hopi kos mas mi por sigui nombra a a a ku señor Cooper mes a bisa. Dus pa bo konbensé un hende asina pa bini bèk, mi ke mendi ta tin kòmbersashonnan un par di tempu kaba. Anto laga nos no no gaña otro, laga nos wak otro den kara. Hard feelings, señor Sanchez? No, hard feeling nunka. Mi no tin hard feeling. Mi a siña hopi. El a yuda mi krese komo persona. Mi mi ta kontento di por a sirbi mi pais na e nivel aki. Mi kier a kaba e trabou, pero mi tin konvikshon ku lokual ku mi a demostrá komo promé bia komo den funshon di minister aki, e sinseridat, e transparensia ku mi a bin ta hasi mi trabou sin ta kai den diskushon, tira ku lodo, tira kos riba otro, e koe mi no ta bai den dje nunka, pero mi ta papia stret si, mi ta papia ku konvikshon, mi ta papia dirèkt si, anto komunidat lo na mi sosten i si nan na mi sosten lo mi tei bèk pa sirbi, nan duna PNP sosten, nos tei bèk komo partido pa sirbi i si esei no ta e kaso. Lo mi bai bek mi boki trabou i lo mi sigui sirbi e komunidat manera mi bin hasi e ultimo bintiseis añanan den mi funshon komo polis. Outoridat tambe ta un funshon noble kaminda mi a sirbi, dus mi ta sigui hasi esei i mi tin mi tin ku gradisí p'e honor ku mi a haña pa sirbi komo mandatario di un pais, pasobra no ta tur hende por sirbi esei i mi ta kontentu ku lokual ku mi a hasi, mi a kontribuí ku kresementu di ekonomia despues di binti aña. Hopi hende ta papia di dje. Despues di binti aña nos a mira un kresementu di ekonomia, anto tin hopi kos mas ku mi tin pa nos por sigui hasi di un forma diferente. Pasobra esei ta beta yabi, hasié di un forma diferente, no hasié di e mesun forma tradishonalistanan ku nan tabata hasié. Anto esaki ta buk resultado. Anto esei mi ta kere den, anto mi ta mi tin mi tin pas. Dus ora bo tin pas, bo tin trankilidat, Bo por drumi ku bo konsenshi limpi, bo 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 ta lanta bon meinta. Ya, ya. Well, ku permiso di nos invitado, señor Ruisandro Senche, nos a bai hasi un pausa pa algun anunsio di interes i ora ku nos bini bèk, laga nos papia un tiki riba futuro. Nos a evaluá e situashon, manera nos tur sa, tin kada ken tin su manera di pensa i ora ku nos bini bèk nos ta analisá. Ya señor Senche a delantá un parti, ma esei mi kier a kuminsá di dos segmento ku esei. Bai bek na bisti uniform of bai bek bisti pechi berde y sigui den campaña. Pero esey no se papiele aunke ya el adelanta kico ta su pensamento, nos ta bek un djis. Tin diferente motibu pa bo skohe un matras di kalidat, bo salú físiko i mental, bo bienestar i di bo famia i bo saku. Un matras den mal estado por afektá entre otro bo lomba seriamente. Si bo no drumi bon, bo kurpa i bo mente no ta rekuperá di un forma adekuá pa bo por funshoná debidamente. Un matras di Samira Matrasenfabriek ademas di bon preis ta garantisá. Nos eksperiencia den diseño i fabrikashon di matras ta hasi di Samira bo garantia di un soño felis i profundo pa bo lanta dushi. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi, ta luna mi di bai dokter. Ai, Squiri, no preocupa, Lab de Met ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan to? Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo! Piu! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Mosa, bo por a bel awa Lectra pa mi, no? Biseno ku te ainda mi no haya faktura dje luna aki. Mi no ta gusta paga mi faktura lat. Bel, ma bo no a tende di mi Aqua Lectra WhatsApp? Kua app? Bin wak aki. Awor mai por conecta cu Aqualectra via WhatsApp na 563 0135 y aplica pa mai su factura di awa y coriente di un forma facil y lihe. Den menos cu dos minuut mai tin mas su factura den mas su plan tin mas. Ata mosa, abo y Aqualectra si sa con ta facilita mi bida. Sharon corda cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisacion di tradicion, un organisacion cu experiencia suficiente pa duna bo e tranquilidad y e confiabilidad cu e resultadonan cu bo ta haña ta resultadonan confiabel, ademas den tempo record y den e sistema mas dinamico. Si bo no por bini cerca nos, nos ta yega cerca bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den e miho ambiente, productonan fresco, productonan di calidad, pero e cos di mas importante, un servicio unico, un servicio dushi pa bo sinti bo na cas. Realmente pa bo drenta cu un smile y sali mas contento ainda pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber tambe di Sambil, ya preparando nos schedule pa e siguiente luna. Sèptèmber ta na kaminda i ya e aña aki a kuminsá hole Pasku i Sambil tambe a kuminsá ku tur e preparativonan pa e luna di sèptèmber pa e kantidat grandi di aktividatnan ku nos a programá. Sigui nos schedule, nos kalendario atraves di e Facebook page di Sambil i atraves di nos programa Bon Nochi Kòrsou nos ta konta bo tur detaye di loke Sambil tin pa bo pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu a lo largo di su trayectoria a demostra su seriedad y calidad di su servicio, no solamente den su estructura, den su logistica, pero den e manera con nos ta enfrenta cada situacion, cu respet pa e famia, cu respet pa e difunto su memoria y cu respet pa cada un dje tramitenan cu mester wordo realisa pa asina tur cos bay manera mester ta. Agencia Funeraria Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber di Curinde, Curinde ya caba den e recta final pa november e conferencia di ASFA, e Asociacion de Zonas Francas di Iberoamerica, pa asina reuní aki na Kòrsou un gran kantidat di personalidatnan ligá na e mundu di negoshi den Zona Franka pa asina interkambiá, pa asina sali na vanguardia di e régimen di Zona Franka kaminda internashonalmente esaki ta ser debatí konstantemente pa asina. Aktualisá kada pais, kada proseso, kada régimen ku e normanan, ku e tendensianan di kada temporada. Asina pues ku Kòrsou lo bira e sentro di atenshon pa loke ta trata Zona Franka den luna di novèmber den e konferensia di ASFA aki na Kòrsou, ku rinde dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Sra. Aki nos ta bek kombersando ku nos invitado, señor Ruisandro Cijntje, eks minister di Asuntonan Ekonómiko i Turismo. Nos a laga un interrogante, semi-interrogante, pasobra ya el a bisa, el a adelantá kiko ta su pensamentu pa ku futuro den e aspekto polítiko ke men bai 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 den kampaña. Señor Cijntje, promé ku nos papia di futuro, Ta tin un incidente cu a tuma lugar recientemente, ta cosnan cu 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 no a bo sa cosnan cu kisas no ta bin al caso, pero ami no ke pasa e programa si bisa si dicon bo no a puntr'e tal cos. Esey ta algo cu kisas por a resta popularidad di señor Sencho, poniendo tur e loke nos ta papiando dje un banda, papiando di un lista politico pa futuro, e incidente ey. Ki ta tin di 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 bisa te hasta señor Senchi a pensa di pone un conferencia di prensa despues a Ok. No, e incidente ei e no a wak e incidente ei tin un caso e señor a duna un aangifte anto e aangifte ta wordo atende pa Ministerio Publico mi ta kere cualke incidente caminda Bo nòmber bai ku bo agredí un hende muhé, foral den e komunidat ku nos ta biba aki, e ta e ta tacha bo imágen, e ta tacha bo nòmber, e ta tacha bo imágen, anto mi tin sigur ku esei a hasi daño tambe na mi imágen. Lamentabel ta asi ku mi por garantisá bo i tur hende sa e forma ku mi ta tambe, manera mi a bin ta papia awor ei, si mi a hasi algu robes lo mi lo a bisa Esei a sosodé, mi ta pidi diskulpa, pero esaki no a sosodé. Ke ber señor Sánchez no agradí. Esaki, tur ta tin un minister pará einan, ami no tabata e minister ku nan a para na porta, mi tabata sintá ku hendenan di desaroyo, di direktornan di banko na mesa, dus nan mes por komprobá ku mi no tabata bou di yun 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 influensha alkohóliko, mi ta ni sintá ta bebe. Nan a bin yama mi na e momento ei. Pa mi a bai wak kiko ta pasando, pasobra tambe a bisa tur ministernan por kanda tur kaminda gratis, liber, anto pasobra esei a wòrdu palabrá. Anto ora esei no a tuma lugá, nan a bin seka esun ku e organisashon ta kai bai dje, dus Curaçao Airport Holding, pa puntra mi kiko ta pasando. Anto e ora mi a bai chèk wak kiko ta pasando. Anto ta bisa mi tin hopi trankilidat, pasobra mi sa ku onderzoek ta saka e bèrdat pone riba mesa. Pero kela hasi daño na mi imágen? Klaro e ta hasi daño na mi imágen pasobra bo ta pasa pa un abusador o hende ku ta agredí hende muhé. Anto te esei mi a bisa bo, mi a traha bintiseis aña den den kuerpo polisial, nunka mi ta tin un fama di hende ku ta kana abusá ni hasi mal uso di mi poder. Nunka mi kana a fuma riba kaya. Mi ta hefe di Biro Interne Zaken, nunka mi hasi nada. Robes den mi funshon ta awor ku mi a bira minister, di repente awor mi ta atendé, mi ta fuma, mi ta kiko. Entonces ta e parti ku nos a yama awor politika shushi, politika ta shushi, strategianan, si bo ta den algu pa bo kai kada bes. Un kos mi ta den, si tin kos ku no ta kuadra, mi ta atendé e asuntu si, mi ta bai skonde, mi ta duna kara, mi ta atendé. Anto si mi tin ku atendé di un forma firme, mi ta hasié tambe di un forma firme. Anto por ta esei den den politica na Kòrsou nos kustumá kuné, pasobra e ministernan ta kore bai skonde laga otro hende bin dilanti. Dia ta tin wèlga di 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 shofèr di bùs na Megapier, ami a sali bai a atendé ku nan gewoon pasobra esei ta mi naturalesa. Mi no ta skonde, mi ta enfrentá e situashon. Dia ta tin na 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 dòk tambe, mi a sali mi a bai, mi a papia ku e trahadónan, mi a enfrentá e kos. Ta parti di mi naturalesa. Anto por ta mi tin ku siña ku den politica e minister ta skonde manda tur hende bai, anto ya Graten bisa ku te a bisa esei. Bon, esei ta un algu ku nos por diskuti ariba pa wak kiko ta strategicamente mas mihó, pero mi a komprondé esaki kon e ta bai. Dus, di un di e insidentenan tambe bia pasá. Ku nan di nan fuyer mi, wak ta mesun kos. Mi ta un polis, mi ta un minister, komo minister mi tin permit pa mi karga mi arma. Si mi yega, bo ta un hende muhé, Pa kuminsá, un hende muhé no por foyer un hende hòmber, esei ta pa kuminsá, pero banda esei mi ta bisa bo ku mi ta un minister, mi tin mi arma riba bo. Si bo bai pa foyer mi no, e kos ku bo ta bai foyer pa bo buska mi ta bisa bo mi tin'é. Dus si bo bisa un tempu ta resa bo ta bai lista tòg, mi no por laga bo te yega na mi arma. Dus e ta parti mi naturalesa. Anto ki mas mi a tene su man. Mi di kuné, basta ku e asuntu aki. Pasobra mi a bisa bo kaba ku mi ta minister, ku mi tin mi arma i kandela, dus bo no por fuyer. Ta sierto. Awor si nos ke kuele hasiele komo si fuera henter bochincha etcetera, anto esei ta hasta riba video. Dus mi a bai, mi a presenta na partido, nan di nan ta saka komunikado, e no a sali, e video no sali, etcetera, pero ta usele komo e ta tin problema einan, e ta tin problema einan, pero excuse, pero e konai no ta kuadra, ta bisei mi ta hopi trankil. Si akaso e kos tabata otro mi ta bisa ku mesun trankilidat mi ta bisa tambe asina ke la bai. Ya, ya. Señor Senche, ban pa dilanti. E obviamente den kada administracion of den kada periodo gubernamental lamentablemente nos a bin ta konfronta un kaimento di gobierno den e ultimo dekadanan ku kisas ami kisa por pensa ku ta un dje motibonan ku nos no a kana independientemente di eficiencia di algun gobierno un mas ku otro pero ami ta bisa hopi biaha e gestion di gobierno di simplemente mantene e aparato gubernamental funciona pa mi no ta exitoso. Pa mi ta exito, pa mi un gobierno ta exitoso ora bo ta mira avance. Pero lamentablemente nos no por mira avance si no tin un continuidad real. Paso cu tur respet pa tur e personanan cu ta bay ocupa e puestonan importante den futuro pa pa harma e proximo gobierno, e proximo gabinete, obviamente señor Senche tin su manera di haci su cosnan, señora Sita Jesus Leito tin su forma di haci su cosnan y pa mas continuidad cu por tin, pa mas cooperacion cu otro pa sigui e proyectonan anda, cada quien ta haciendo a su manera y cada quien tin un personalidad y tin, awo kico realmente señor Senche por por midi como como gestion exitoso y kico realmente a keda pending cu kisas por wanta pa motibo di falta di e continuidad. Bon, mi ta kere mi por mi por bis'é hopi kòrtiku e e pronóstiko kaba ku ekonomia ta krese ku 4.9 pa 5%, e ta duna bo kaba e e éksito ku mi ta tin den trese sèn den kai gobièrnu. So esei mas si krese ekonomia, e minister di finansa ke ta hasi? Kobre tin ku kobre pa e drenta kai gobièrnu. Dus anto e ta partié pa tur otro pa nan asfaltá kaminda hasi tur loke ta hasi. Dus esei ya kaba ta ta un éksito grandi. Banda di esei nos ta mira e visualmente. Nos ta konektá Kòrsou ku ku mundu henter eifonan. Manera mi a bisa kaba loke ku ta pending pa mi na mi kurason ta pa nos a rekonektá awa pasobra un problema mi tin ora mi bisa un kos mi ke kumpli kuné. Anto den parlamento mi a bisa promé ku desèmber e aña aki nos lo rekonektá tur awa koriente bèk na tur persona. Dus esei ta kla kaba mi ta spera ku nan lo hasi esei. Banda di esei nos tin nos a organisá un marshebèt ku tur hende a mira na Rustenburg kon grandi. Mi kier a organisá un di dos tambe den novèmber aki. Mi ta spera ku nan ta hasi esei pero tin par di handel mesi tambe ku tin ku tuma lugá kaminda e minister tin ku bai pa asina liderá e e e evento komersialnan aki kaminda tin ku tuma lugá den otro pais. Nos a mira eksitosamente e ruta ku a kuminsá entre Trinidad ku Kòrsou awor aki Don Andres ta bai kore. Dus e parti energétiko, e molinanan di bientunan ta wòrdu instalá na Koral Tabak, e parti di waterstof energy, nos ta bezig ku e asuntu di free zone tambe ku nos tabata kana por ta awor aki. Ya caba nan tambe ta tin un guera of bo yama un guera den minister di economia mi persona y finansa caminda ta kere te mester a lidera e asunto aki por ta awaki nan mes ta tuma decision nan por cambiele nan hasta bay WZ Ku henter esaki, WSA ta bisa Minister di Ekonomia ta p'esei e proyekto ei a dura un tiki, pero awor aki por ta nan ke bai hasié na nan sistema, kaminda nos ta kana un trayekto kaba kon esaki mester wòrdu hasí di un forma serio pasobra bo ta deal ku hendenan rònt mundu, anto bo free zone mester ta basá riba un lei ku ta sali i bo ta kana bo maneho bai. Dus tin hopi kos mas ku mi por bisa bo di dje. Henter nos wellness, medical and wellness tourism tambe ku nos a introdusí awor aki, dus henter e National Export Strategy pa eksportá muchu mas produkto. Dus nos tabata bezig pa organisá henter un kumbre pa splika over di nos nos bira miembro di miembro asosiá den Caricom, ke esaki ta nifiká pa komersio, kiko tin ku tene kuenta kuné. Nos tabata riba ruta pa bira miembro di WTO, kaminda solamente mester a kaba di indiká dor di Minister di Finansa kiko ta e kader di belasting ku bo por subi yega na dje si òf no. Si bo subi bo tin ku duna un kader, esei si e no firm'el nos ta mester bouta wak pa bira miembro na 2026. Dus asina mi por bisa bo ta kuantu trabou nos a bin ta hasi, esnan den sektor aki si sa. Dus nos a pone hopi trabou tambe den CPS, nos a digitalisá e sistema kaminda e agentenan si por mira ki ora container ta yega. Tin un karta tambe riba mesa kaminda demurrage, eigenlijk e agentenan sa si CPS pasa fecha e gasto tin ku bai pa CPS. Dus ta hopi kos nos a nos nos a bin kuné, a bin chasisnan nobo, osea ta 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 basta trabou nos a pone den un forma manera semper nos a bisa boka ketu pero e ta sosodé maña un notisia ultimo i ku pa 2025 nos a kuminsá ku e promé tres ba òf e promé tres dianan bo bisa tres bia un test case kaminda por subi barku na Kòrsou na 2025 den òktober novèmber bai pa 2026 e drai gewoon kontinuo pero nan ta kuminsá ku un test case den 2025 dus awor aki nos ta bezig ku Southwest un aerolínea tambe ku hopi bia nan ta apuntá mi minister Southwest ta Southwest ta bini direktamente for di Dallas esei tambe tin kòmbersashon andando pa bini ku e merikanonan ku mas sèn ku ta chei nan ta bini dus hopi trabou hopi trabou mes mes anto mi problema ta ku nunka mi no ta gusta bisa kosnan pasobra nan e ta keda zona manera ai no ta para awor kiko awor ke ta bai e ta bisa E ku nan semper mi ta kere bo tin ku hasi trabou anto kaba bo ta bin kuné dor ku bo hasi pregunta bisa kuantu kos pasá anto ora bo ta bin mustra eigentlik kuantu kuantu kos mas ta tin pa nos hasi i ta p'esei mi a bisa mi ta tin gana si di kaba e trabou pa mi kumpli ku un di e promesanan ku mi a hasi ta rekonektá awa ku koriente esei ta un djesnan mas grandi pa mi. I tambe e Marsjebed dos ku na Rustenberg nos tempu so mi a kana bisa hendenan ku mi ta bai pone un di dos bia anto ya mi mi ta gusta kumpli ku mi palabra esei ta mi. Den den komunidat no tin duda ku ku tin un rekonosimento pa e trabou di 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 tanto di Minister Senche di Minister Cooper i Minister Silvania tin tambe papiamento di di señor Martina ke men ku kada un a hasi un trabou ku por ta di di elogiá. Sin embargo e e e komunidat ministerial ku ta nesesario pa por saka kara di Kòrsou komo un gobièrnu no tabata t'ei òf no t'ei i esei a pone ku awor aki kada ken apart tin ku separá su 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 logronan lokual ta Ya, e komunidat ta bai skohe próksimamente den un elekshon. Ken lo bai ta su su mandatarionan? Kon señor Cijntje lo pensa pa enfrenta esei pa e futuro elekshon? Bon, mi ta kere ya mi a kuminsá, mi a kita mi nòmber, ya bo no ta minister mas, dus mi potrètnan, minister Cijntje ta e pa bo a kambia, e ta gewoon awaki riba ruta pa elekshon binti 25. Pues e plataforma via mi Facebook lo mi bai usa pa mi por ta hasi podcastnan, trese tur e visionnan ku mi tin dilanti, dikon ta importante tambe pa nos kambia mindset, mira pa nos futuro generashon. Desishonnan ku nos tuma awe, eigenlik e no ta ni konta pa nos yunan mas, e ta konta pa nos nietunan. Anto nos mester kue e mindset ei pa nos por wak mas aleu ku nos mes. Dus kada desishon ku nos tuma, pa nos ta esun sentral den dje, Pa nos ta esun ku ta bin dilanti haña tur e preis, ta un desishon malu. Bo ta tuma desishon on short term, pero e desishonnan ku bo tin ku tuma ta on long term. Nos tin ku wak pa nos futuro generashonnan ta bon. Anto e ora ei nos ta konstruí un pais. Ta p'esei hopi importante den loke ku mi ta bai trese dilanti tambe ta patriotismo. Si nos no tin e balor di patriotismo, si nos no tin e balor di norma i balornan, Si nos no kana den e kamindanan ei, nos por papia den yen kos bunita, pero bo fundeshi ta swak. Ora bo fundeshi ta swak, tur loke ku bo trae riba ta basha bou di otro. Kon ta ku e situashon interno pa elekshon den partido? Lista ta kla? No, lista no ta kla. Partido tin un sistema hopi demokratiko, anto tin bia e ta Ni e bira sinku hasta promenan no ta kla ainda? Ni e sinku promenan. Ni mi mes no sa ki number mi ta ainda. Pa ta mas konkreto, pero ya, tin hopi spekulashon. Esakinan semper ta trese malkontentu òf rabiamentu, pero ami ta bisa e ta parti dje folklor. Tur hende ke ta number un, pero ta un number un bo por tin, un number dos, un number tres, asina riba tur e numbernan ta un bo por tin, pero tur hende a base di nan. Nan pensamentunan ta miyon ke otro, nan por trèk mas tantu voto, etcetera, pero nos a mira si ku trèkmentu di voto no ta bai asina so. Ke asi bo a mira ku den kuant ora bo kabigua kuantu voto bo ta haña, bo ta mira ku ku hopi bia hende ta haña ni dos voto, ke asi ni bo famia no a vota pa bo. Pa bo mira kon difisil ta tin bia pa bo pa bo ta riba un lista. Señor Sanchez, masha masha danki, mi ta aprecia e bishita y e oportunidad pa nos conversa y trece e punto di vista di un situacion cu realmente mi ta kere cu un gran cantidad di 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 hende a lamenta, tin hende cu kisas lo celebra, pero e ta e realidad di nos comunidad pa loke ta trata gobernacion. Un danki special pa bo bishita. Danki. Succes. Si. Señornan, abosan danki tambe pa sintonia y te na nos proximo programa pa nos bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi.